Eesti Naise podcast Iga naine on lugu. Ja täna lennutasin stuudiosse naise, kes on maailma meistri maitset tunda saanud, õigemini tema jalakesed, käekesed ja ime ilusasti välja sirutatud selg, kenasti sirgeks venitatud põlved, väga tempokad puusad ja head rütmid, korralik töökultuur, trennidissipliin, hea attitüüd ja suhtumine, selline suhtumine, et kõik on elus võimalik, on toonud talle maailma meistri tiitli, on toonud talle kaks Eesti meistri tiitlit, siis tal on veel neid auhindu, kuskil on ta neljas maailma meistrikatel ja juba täna, sellel ajal, kui meie kuulame seda podcasti, on tema lennanud Itaaliasse järgmistele võistlustele. Tegemist on võistlustantsu spordialaga tegeleva naisega. Sandra Kallas on tema nimi ja tema partneriks on Ragnar Traks Jätkel, sõbrad, need kaks nime meelde. Tere, Sandra! Tere, Keti! Sa oled 20-aastane noor naine ja põhjus, miks ma täna olen su endale stuudiosse kutsunud, on see, et vola, me ei tea sust mitte midagi. Mina kohtusin sinuga mõned kuud tagasi aprilli alguses Eesti meistrivõistlustel võistlustantsus. Meil tekkis kuidagi väga head vestlused, selline mõnus, kuidas sa kaasa elasid, kui kirglikult sa rääkisid võistlustantsus kui spordist. Teine asi, võistlustants on ikkagi alahinnatud. Me just kui ütleme, et sa ei saa seda mõõta, et see ei ole objektiivne või see ei ole kuidagi, et hüppasin nii kaugele või tantsisin nii sirgelt või tantsisin nii hästi. Me kuidagi alahindame selle spordiala keerukust ja samas ka selle ilu. Me tahamegi näha, see peab olema nii detailselt ja nii keeruliselt tehtud, et see tundub ju nii lihtne. Sandra, sa oled 20, sa võiksid teha ükskõik mida muud. Sa oled nii ilus naine. Sa oled ka lisaks sellele ülitark naine, haritud inimene. Ja sa valid sellise ala, kus see tundub nagu ilm võimatu kuhugi jõuda. No miks sa oled valinud võistlustantsu enda elukireks? Ma arvan, et ma olen täielikult selles alas nagu täiesti in. Nagu absoluutselt see on nii minu elustil, nii mina. Ma ei teaks ühtegi teist ala. Ma olen teinud väga palju siit alasid. No mida näiteks? Tennist, ujumist, ballett. Käinud ka neid contemporary tantse värke särke tegemas, no mitte midagi ei hakka külge. Ja mul on olnud niimoodi, et ma olen kahel korral jätnud tantsu kuuks ajaks pausile. Noh, et proovin midagi muud ja lihtsalt ei saa. Lihtsalt täielikult see on nagu, ta on raske ala, aga kõik teised alad on ka rasked. Ja ma olen ausalt öeldes isegi 11. klassis teinud uurimustöö selle kohta, et kas tants on sport või meelelahutus. Nii, mis sellest uurimustööst selgus siis? Kuna ma olin spordiklassis ja mul olid kõik korvpallurid, jalgpallurid, no kõik olid seal on ju. Ja siis käis kogu aeg, mis see tants siin teeb, mis see tantsija siin teeb, et see ei ole sport ju. Siis ma ütlesin, teate mis või, vaatame seda asja. Tegin kõik küsitlused, kõik asjad. Keda sa küsitlesid siis? Kõiki oma klassikaasaseid. Sportasid, kes on tennisistid, korvpallurid, kõik siuksed. Audentases käisid. Audentases käisin just. Nii, väga põnev. Ja siis nad ütlesid, et tead, täitsa ikka peab olema see sportse tants, et nagu, ma ei tea, spordikoolis ja nagu tundub, et käib kogu aeg trennis see tantsija seal ja kogu aeg teeb midagi, et nagu võiks. Ja siis oli küsimus, aga miks sa arvad, et see ei ole sport? Ja siis tulid sealt tennisistidelt, näiteks, no ma arvan, et see ei ole, noh, ei vaja nii palju füüsilist tugevust ja painduvust. Ja siis mul tekis täpselt see, et nagu tahaks nii väga lihtsalt nagu näidata, et aga meil on seda veel rohkem kui teil, on ju. Et tegelikult ma just vaatasin mingit nimekirja, kus oli see, et kui palju, ma ei tea, kalorid läheb nendel aladele, siis oli pandud, esiteks oli pandud peotants, mitte võistlustants. Ja mul käib kogu aeg igakord, kui keegi ütleb, et see on peotants. Ei, see on võistlus. Tants. Oota, aga mis vahe sellel on peotantsel ja võistlustantsel? Tegelikult nagu ei olegi, seda lihtsalt nagu, see on nagu mingi suuke rahvapärane nimetus, et see on nagu peotants on ju. Tegelikult on täiesti võistlustants ja ta ongi võistlustele ja ta ongi sport ja see kõik nagu käib kokku, et seda võiks nagu rohkem kajastada. Mida minu arust on nagu see, et see oli kunagi ju väga suur asi. Kogu aeg käidi Saku Suurelist võistlusi vaatamas, see oli nagu suur asi, aga ma ei tea, nagu see kadus järsku ära, sest järsku ei olnud neid võistluseid. Ja noh,
selles mõttes, et mina ise arvan, et ma tahaks olla see, kes nagu toob selle tagasi samamoodi, et Eestis seda pole üldse. Leedus on võistlustants korvpalli järel teine ala, mida kõik käivad vaatamas ja väga hindavad. Nii et noh, ma ei oska öelda. Oota, aga sellest uurimusest siis tuli välja, et need siis sinu klassikaaslased, kes seal olid erinevate spordialade tegutsevad siis, nad siis lõpuks, kas nad siis said aru, et tegemist on spordiga? No, ütleme nii, et tegelikult nad said, sest et nad nägid mind, kes ma käisin kogu aeg trennides, nagu nad said aru ja siis, no tegelikult ma nagu suhteliselt, kui suurelt võtsin selle uurimustöö ka ette ja nagu näitasin, et reaalselt on ja meil olid nagu vahepealsed kaitsmised ja no mul olid kõik sõnasõnased täpi pealt välja loetud, mis ma neile ütlen, et see on sport. No ikka nagu korralikult lihtsalt tampisin ikka täiega seda, siis mõtlesin, et nagu okei. Okay. Sa oled väga kirglik seda ja ma saan aru, et sa oledki võtnud selle missiooniks. Sa ise ütlesid selle ka, et ma tahan, et võistlustants oleks põmm nagu pitsatiga. Ja see võiks olla Eesti rahvussport. Igal aastal, kui tuleb mis igal aastal, nüüd liialdasin. Nüüd meil oli jälle, tuli uuesti tantsud tähtedega suur eufooria. Ma kujutangi ette, et tantsuklubid on siis jälle lapsi täis. Sina ole Flexist välja kujunen, tantsuklubi Flex. Ja siis seal on ikkagi, ma ei saa aru, et miks näiteks sina ei olnud seal siis treener, et sa oled maailma meister. Et mille järgi need valitakse, üldse mitte paha pärast ma ei ütle, vaid et aga kas need Mairold Millert ja need treenerid, kes seal olid, et kas nad ei võiks anda, nagu tooli näiteks Greta Korju või Greta Korju, eks ju, tema on ka noor ja väga äge oli, kuidas ta selle Villem Trillemiga seal trikke tegi kahjuks, just. Juhtus küll õnnetus, on ja pidid katkestama, aga just, et ma tahakski võt sinusuguseid selliseid, kellel veri vemmeldab sees, et tulge tehke, on ju. Ma arvan, et asi on selles, et esiteks olema tegev tantsija, on ju. Nii. Et ma arvan, et nad ei võta tegev tantsijaid praegu. Teiseks, nad on need kõik, kes okei, Greta Korju ei olnud. Ma ei tea, kes seal veel täpsemalt oli, kes ei olnud, aga need suht enamus olid ennem seal käinud, on ju. Võibolla nad tahtsidki võtta selle, et esimene aasta on kindlasti see, et nagu need, kes teavad asja, et tavai, et tulge nagu uuesti, on ju. Et noh, siis on kergem, et ei pea hakkama nagu välja koolitama, sest näiteks Greta Korju ise ei tantsi, nagu võistlustantsu enam, on ju. Et ta teeb nagu, ma tean, et muid tantsustiile ka, on ju. Et selles mõttes ja teiseks on see, et ausalt ma ei tea. Ma ise lapsena käisin, kui tantsutähted olid eelnevalt, on ju, kõikidel nendel saadetel kohal, sest et see oli nagu perekonnaga seonduvalt, on ju, et mul oli üks inimene, kes oli seal nagu tööl nii-öelda siis. Nii et nagu võiks olla, ma neid inimesi, kes seda uuesti tegid, nagu osasid tean, on ju, aga see on väga hea küsimus. Ma loodan, kui see nüüd järgmine kord tuleb uuesti. Manifesto praegu, manifesteerime selle. No täpselt, et siis võiks olla, et ma võtaks selle kohe kindlasti vastu ja ma tean, et ma läheks sinna väga sisse. Elistage mulle, mina tean nii ka inimesi, noori, kohe jagan Sandra numbrit, Sandra elistas mulle täna 3 korda, mul on telefon hääletu peal, sest ma jooksin ühelt salvestuselt teisele ja siis ma vaatasin, ups, see peab olema Sandra, sest et tavaliselt inimesed, kes tahavad mind kätte saada, elistavad 3 korda nii ja kui teie tahate ka Sandrat kätte saada, siis te peate kõik minu numbri välja otsima. Absoluutselt. Kui avatud meelega sa ise oled igasugustele eri projektidele, sa oled super ilus, sa võiksid olla, et miks me toodame Eestis selliseid kuulsusi ja mitte millestki ja mitte kellestki, kui meil istub selline andekas, teate kui püsse naine on, no pilt läheb juurde, aga just, et minu enda südamasjaks on ka, et just sellistele noortele ja kes päriselt on tegusid teinud, vaata sinul tuleb, jutt tuleb peale seda, kui sa oled teos ära teinud ja see mulle meeldib, et me ei räägi siin tühjast, et ma midagi hakkan või mul tuleb see, vaid sul on juba saavutatud, mis tunne see on tobe küsimus. Mis tunne see on, kui sulle pannakse maailma meistri võistluste kuldkaela? Tead, ma ausalt öeldes ütlen, et see oli siuke hetk, et ma nagu ei oodanud seda. Ma ei saanud sellest aru. Ma ausalt öeldes, kui olid järgmised maailma meistri võistlused ja olid okei, okay, oli näiteks 4. koht või oli 5. koht. Sa lihtsalt, nagu sa tantsid, sul on see finaalis, see hetk on see, et
täitsa lõpp, ma tantsin siin finaalis, nagu maailma finaalis, et kuidas see nagu võimalik on. Ja kunagi üks Eesti tantsija ütles väga hästi, et tegelikult noh, me kõik paneme selle, et mis koha me saame, on ju, et see autasustamine on see 5 minutit sellest võistlusest, on ju. Aga see, et sa oled saanud selle terve võistluse teha nende paaridega seal olla, selle finaali tantsida, see terve see kogu see publik elab sulle täiega kaasa ja siis sa lähed sinna autosustamise, saad selle kulla kätte ja siis sa reaalselt sa ei saagi aru enam selles, sa oled lihtsalt nagu nii suures selles eufoorias niimoodi, et sa nagu tegelikult, ma ei tea, mul tuli mingi nädal aega hiljem, ma olin täitsa lõpp. Põhimõtteliselt siis, kui hakkasin, ma ei tea, Instagrami postitust panema, võibolla siis ma vaatasin nagu kirjutad seda see World Championship on ja siis mõtled nagu opa. Võtta, mis aastal see nüüd oli? See oli 2000, et ma nüüd, möödaimene 2021. See oli alles nüüd. No see tegelikult oli alles. Kas selle pärast, et see oli COVID ja aeg, me ei tea, see olis mitte midagi või miks Eesti ajakirjandus see ei huvita? See on väga hea küsimus, sest et siis, kui me tulime viiendale kohale, siis me panime, siis pandi ERR pani ülesse ühe postituse ja see oli suhteliselt kõik. Ja jah, ja noh, siis me käisime enne seda, käisime, noh, meil oli reporter tuli tegema lugu on ju, aga see oli nagu teise põhimõttega natuke, mitte see, et me oleks käinud nagu maailmameistrivõistlustel on ju, et seda ma mõtlengi, et siin on ka teisi, kes saavad nagu väga häid kohti ja neid nii palju ei kajastata, võibolla üks postitus pandaks üles ja see on kõik on ju, et tegelikult võikski olla see, et nagu, kui ma vaatan spordiuudiseid, kogu aeg korvpall, võrkpall, kogu aeg igapäevaselt on ja, aga no tegelikult võistlustantsijad igapäevaselt teevad ka nii palju, need on iga nädal kuskil ja iga nädal võiks juba olla nagu mingi postitus üleval või mingi asi on ja või mingi uudis kas või, et teate mis, et meil on tegelikult nii äge ala. No see on nüüd sinu ülesanne. See on sa minu saad ülesanne. Sellest aru praegu see on ja sa oled seda praegu hakanud juba tegema. Ja ma arvan, et sa tao seda rauda, kuniks meil on kõikidele aiju kulunud oi, see. Tehtud, nii tehtud. Sinu nimi, Ragnar Draksi nimi ja no Flex. Kas teie treener Jörgen Kapp, kas ta käib seal maailma meistrivõistlustel siis kaasas teiega? Jaa, absoluutselt. Nii, Jörgen on selline ka ikkagi keevaline persoon, väga pedantlik, mis ja. Peab olema. Ja. Treener peab selline olema väga konkreetne, samas tohutult toetav. Tema suhtub oma õpilastesse nagu oma lastesse ja perekonda. Täiesti nõus. Kogu hinge annab ära, kõik annab ära oma nii-öelda õpilastele. Väga südamega alati teist räägib ja elab ja hingab selle klubi nimel. Just. Mis see Jörgen siis ütleb sulle? Teed ühe tantsu ära, teed teise tantsu ära. Okei, nüüd on cha-cha kord. Mis ta ütleb sulle vahepeal? Ta ütleb mulle tavaliselt detailsed asju, mis ta näeb, et... No nagu mis, näiteks? Aala, ma ei tea, kas nägu rohkem või see käsi või see külg tõsta ülesse poole, et nagu aala standardis on ju. Või siis ladina see, et mõtle selle peale, et sul nagu, ma ei tea, partneriga on koostöö rohkem või nagu emotsionaalne nagu see connection siis on ju. Mingid suksid detailsed asjad, vaata, sa ei saa minna võistlusele niimoodi, et nii, nüüd 10 asja korraga mine tee. Nagu inimene, ta ei suuda vaata. Ta ütleb mulle võibolla 1, 2, kõige rohkem 3 asja, mille peale ma sellel võistlusel mõtlema pean. Ja siis, kui mul vahepeal midagi nendest ära läheb, siis ta ütleb mulle juurde selle, kuule, tuleta meelde see asi ka järgmises tantsus on ju. Et hästi nagu loogiliselt, mis ma ise olen ka, kui on nagu aala meil õpilased on ju, mis ma olen öelnud, ära mine nagu suksed tohuva puhuga sinna, et ma lähen nüüd võistlen, on ju. Nagu mõtle loogiliselt, mõtle need asjad, on ju. Nagu sulle on tegelikult treenerid öelnud, mis mulle treenerid on öelnud. Et selles mõttes, et ongi, et Jörgen nagu kogu aeg nagu teab täpselt, millega ma sinna võistlusele minema pean. Ilmselgi, et kui ma nüüd Itaaliasse lähen, on ju, siis ütleb mulle ka nii, mõtle nüüd selle, selle ja selle peale. Nagu ta ise kaasa sinna ei tule, on ju. Ei peagi tulema täiskasvanud inimesed, on ju. Kui on MM, siis ilmselgelt see on nagu nii suur võistlus, on ju. Aga see ongi nagu tegelikult selles tantsus on nii palju sellist loogilisust ja detaile, mida lihtsalt nagu ongi, kui tava inimene vaatab, et oi, ilus, juki, säravad kleidid. Meie näeme kirge, meie just. Näeme sädemeid, armastust, just. Siis igal pool alati see tantsu saates ka loodad, et kas tekivad paarid, kas sina oled oma tantsupartneriga nüüd armastaja paar?
Ei ole. Aga vaata siis ongi, et Jörgen ütlebki, treener ütlebki, et lisame sellist emotsionaalset sidet on ja no see side seal peab ju olema, aga mis on niimoodi, et suurem osa ikkagi nendest tantsijatest paranda mind, kui ma liiga teen. Ikkagi nad on päris elus ka paar. Ma olen nõus, on. Tegelikult on, sest et ilmselgelt, kui sa oled inimesega suhteliselt kogu aeg koos on ju, siis noh, ilmselgelt tava inimene ütleb, kui oled nagu, mult on nii palju küsitud seda, noh, et aga te olete koos ju, ei, me ei ole koos, et nii. Me oleme nagu, noh, me oleme partnerid, aga sa pead olema tantsus väga hea näitleja. Aga kus sa tead, et Ragnar sind päriselt ei armasta nagu naist? No, olete ega ma ei teaks seda. Rääkinud? Ei, niimoodi ei ole osalt öeldes, niimoodi ei ole, et see on kuidagi nii tavaline. Onju. Aga ma arvan, et samas ei tea ka. Ei tea, kas Ragnaril on pruvut? Minu teada mitte. Kas sinul on peigmes? Ei ole. No võt, näed, võtta, siin jäävadki küsimused õhku, et erand võib küll kinnitada reeglit, aga samas võib see olla ka jälle selline tuleviku muusika või elame näeme. No kui sul on olnud mingid kaaslased, kes ja. Ei ole võistlus tantsusportlased, on sul mõni selline ka juhtunud? Ei ole. No ma just mõtlen, et kuidas see tavaline mehekene, ta ei saa midagi aru, no mitte tavaline, mehed on kiftid, aga et kui ja. Sa ei ole ise selle spordimaailmas võistlus tantsus sees, sa ei saa ju aru, et sa ei vaata naist nagu, noh, sellise pilguga, vaid sa nagu, kui sa puudutad, siis sa puudutad teda kuidagi teist moodi. Ja just. Et, aga on tulnud mingisuguseid olukordi ka, et sul on hoopis põleb temaga kirg, ma nägin sind seal võistlusel. Tead, mulle on öeldud küll niimoodi, et nagu, et kuule, et aga noh, selles mõttes, et ma olen hästi palju tunnetanud seda, et isegi kui kellegi ka väljas poolt midagi tekib, siis on nagu see, et ja ma panen näiteks partneriga mingi video ülesse, ala noh, promod ennast on ja no siis on juba see, et mingi, mis mõttes sa panid kellegi teisega ülesse on ja siis hakkad mõtlema, et nagu no jaa, aga ei saagi aru, et nagu see on teist moodi vaata, see ei ole see, et aga jah, mult on küsitud, kuidas see võimalik on, et noh, te ei ole koos on ja. No näed, tegelikult on võimalik. Siin minul tundub, et kus suitsu seal tuld. Ah, okei. Okay. Mulle tundub, et siit võib midagi susistada peale seda Itaaliat. Ai, väiksed ai. Veinid, väiksed pastad, limoncello peale ja nagu naksti. Ei see traksin enam kuhugi ära lase. Oi, traks hakkab seal, kuida seda kuulab. Oi, oi, oi. Ei, no mis traksil pole midagi, ma arvan. Traks rõõmustab. No vaata, kui gift tantsupartner, ta mõtleb, et aga sa polegi kunagi küsinud, ütleb lasku põllele, ütleb, kuule väga armastan. Oi, oi. Olgu ma nii sama natukene kiusan ka noori võib ja tegemist on täisealiste iseseisvate inimestega, et veidi võib, sest see suhete teema on alati. See on see, mis tekitab seda natukene sellist skandaalihõngu ka juurde. Oo jaa, selles mõttes, et oi, need skandaale, võistlustantsus igasuguste armastuste ja asjade vahel nii. On ilmselgelt hästi on palju. Või? Ja kui sa tegelikult, kui sa vaatad tantsud tähtedega saadet, on ju. Noh, sa paned ju tantsija ja tavainimese kokku, on ju, tegelikult. Ja siis, noh, eelmistest ooaegadest nagu kunagi ammu on ju tegelikult tekin neid paare. Noh, Martin Parmas ja Kerli Padar Parmas, nii Ketter ja Ani Otsander Palm, kihlusid ja on lapse nüüd saanud. Kes meil seal veel tekis? Seal tekis veel ju Stig Rästa. Just. Oh, kas Karina oli tema partner? Oligi seal tuttusid? Nii. Siis meil on veel seal paare tulnud. Tegelikult on veel Need vist on veel, aga me praegu niimoodi mäletan, no need kolm tuli kohe, puusalt tulistatus kohe meil meelde. Ehk siis ma ütlen, kus suitsusel tuld. Just. Aga need suhteskandaalikas nii võib ka olla, et kuskilt teisest klubis. Mulle tundub, et need klubide vahel on mingi teatav hõõrumine, et mina ei ole selles maailmas sees. Aga seal võistusel, et oligi, et noh, natuke vaatatakse, sa suhtled nendega. Siis meie sinuga ei suhte, et mis teema sellega on? Miks see mingi hõõrumine? Me elame Eesti vabariigis, kallikesed. Meil on miljon inimest. Mingi tuhatkond tegeleb meil selle spordialaga. Hoiame kokku. Hoiame teine teisele pöialt, no mis see nüüd tähendab, et käime appu näoga üksteisest mööda ja näpsame õpilasi? No täpselt, see on minu küsimus ka tegelikult, et mida ma tahaks väga muuta. No vasta, siis sina oled selles maailmas ju sees. Selles mõttes, et ma arvan, et see on kadedus,
sest et kahjuks seda on hästi palju, ta on hästi emotsionaalne ala, on ju. Ta on nagu siuke, ta on okei, okay, ta on subjektiivne ala, on ju. Midagi teha ei ole see, et ma jooksen nagu sealt joonest üle ja siis kes see võitis, on ju. See on nagu teistmoodi, ta ongi siuke ja eriti see minust on tegelikult see emotsioon ikka, kes treenerid on ju endised tantsijad, on ju. Ja kõik kohtunikud on endised tantsijad. Neil on juba omast vanast ajast jäänud mingisugused kanad kitkumata, kellel mingid võidud võitmata ja nüüd hakatakse ära tegema. Niimoodi ongi või siis on see, et mingitest treeneritest on tulnud õpilased, kes on nagu saanud samaväärseteks treeneriteks. No mõtles, et sinu vahepeal on nagu peaks uhke olema, on ju, aga mõned mõtlevad, mina ju olin tema treener, mis mõttes temal on nüüd samasugused paarid kui mul on ja tegelikult seal on nagu nii palju seda emotsionaalset, seda nii-öelda kadedust, mida tegelikult võiks nagu, noh, kui me näeme, et siin on nagu, võiks nagu rohkem olla neid tantsid on ja siis võiks ju seda nagu alla suruda ja öelda, et teate mis või, teeme nagu korralikult, normaalselt kõik koos nagu võistlustantsu, noh, see on nagu nii, noh, see on täpselt see, et mina tantsin ja ütlen, no, et pange kõik oma lapsed võistlustantsu trenni, on ju. Aga tegelikult ma ütlen päriselt pange, nagu reaalselt emad pange mu pojad võistlustantsu trenni. Sellepärast, et su poeg saab juba nagu nii noorelt, tal on rüht olemas, nagu sa siin ennem nimetasid, on ju. Tal on nagu see tantsuoskus, see kõik tuleb nagu nii palju tegelikult kasuks täiskasvanuna. Selles mõttes, et sa nagu ja pluss veel see, et sa suusad sotsialiseeruda naiste rahvaga juba vaata. Sul on nagu täiesti normaalne, täiesti okei. Ja see ei ole see, et issand, et äkki noh, muutub liiga naiselikuks. Ei, just tekib see mehelikus, et ta peab vastutama selle nagu naise eest vaata. Juba nagu noh, reaalselt ta saab aru, mida see tähendab. Aga see on nii pidi hoopis. Tegelikult see on nagu nii pidi ja tegelikult see on nagu, mis on nagu veel juurde, mis ma ütleks, et see tekitab seda suhtlusoskust ja hästi paljud mingid firmajuhid ja mingid suksed on tegelikult võistlustantsuga eelnevalt tegelenud. Ja ka noh, näiteks ka paljud näitlejad, miks nad on nii julged, miks neil on nagu nii vaba, sest nad on võistlustantsuga ka juba tegelenud. See on nagu mingi suuke, nagu, mida sa ala jooksust ei saa, on ju. Sa lihtsalt jooksud oma asja ära ja ongi olemas. Võistlustantsus sa pead teise inimesega arvestama, on ju. Sa õpid temaga koos neid samme, sa nagu hoiad teda tantsuvõttes, on ju. Siis Ladina-Ameerika tantsudes sul on vaja, noh, kõik need kava, nii-öelda, kus ma ütlen, noh, nii-öelda ongi kavad, on ju, sa pead nagu arvestama jälle, eks siis see kõik on nagu tegelikult nii deep down nagu see, mis siin kunagi tulevikku reaalselt kasvatab, on ju. Ja samamoodi tüdrukult nagu sa saad nii naiselikuks tegelikult. Sa oledki nagu vaba, sa oled enesekindel, sul ei ole mingit muret minna teiste ette ja reaalselt nagu näidata ennast. Kuidas sa nagu lähed kuskile interviuule pärast täiskasvanuna ja sa ei julge, sellepärast, et sa võibolla nagu ei ole kunagi seda teinud, on ju. Sa oled koolis olnud, sa oled nagu teinud oma asju, sa ei ole võibolla mingit esitlust kooli ees oled teinud või klassi ees, on ju. Aga that's it. Aga kui sul on vaja saada kuskile tööle või mingit asja, sa pead suutma enda head küljed välja tuua. Sa noh, suutma ka oma vead tegelikult välja tuua. Võistlustants hästi palju nagu näitab seda ju, mis su vead on, sa emotsionaalselt. Su vead näitab ka ära? Muidugi, sellepärast, et sa ju pead näiteks teise inimesega koostööd tegema, on ju. Sa ilmselgelt, kui sa teed seda kogu aeg, sul tekivad mingid asjad, mis ajavad nagu võibolla närvi, on ju. Sa ei saa ju inimesega täiesti niimoodi olla, et noh, meil on kõik hästi. Eriti veel emotsionaalses olukorras, on ju. Nii, ja siis sul tekibki see, et okei, ma lähen nagu sellel hetkel, ma ei tea, närvilisemaks temaga, on ju. Ma ei tea, ma sellel hetkel võibolla nagu mõtlen üle asju, on ju. Aga need on juba need sinu asjad, mida sa ilmselgelt kuskil võibolla kontoris töötades, kellegi koostööd tehes võivad samamoodi olla. Ehk siis sa juba tead, mida sa saad endas parandada, on ju. Ja sa saad juba näiteks selle intervjuus öelda, sa oled esiteks vaba, sa ütled, et noh, ma olen sellega tegelenud, ma tean, ma suudan ennast nagu arendada kõik asju ja ma tean, et minu vead on juba need, sellepärast, et ma olen ise endas näinud neid. Mul oli nii lihtne minna ülikooli intervjuudele. Ma sain ka tänu sellele stipendiumis, ma olin nii vabalt, ma olin mingi, et jah, ma teen seda, ma olen seal teinud, seda teinud, noh, mul on vead, on need. Sa õpid Estonian Business Schoolis. Just täpselt. Ja, nii et no, ma rõhutaks siin kohal, et inimene jõuab veel täiskohaga koolis ka käia. Ja, seda jõuan ka täpselt. Ja noh, selles mõttes, et nagu
minu arust see ongi, noh, ma olen nagu nii palju seda üritanud öelda, et täiesti nagu päriselt pange nagu isegi, kui ta temast ei pea tulema tippsportlast ju. Aga see on nii tähtis, et ta nagu teeb midagi ja liigub ja kõik siuksed asjad ja tal on nagu see keskkond ümber. Et tegelikult see on nagu siuke väga eesmärgilik, ma ei tea, see on sõna. Eesmärgipärane, eesmärgistatud, distsiplineerib. No just täpselt sa ütlesid. See kohuse tunne, see rüht, eks ole, ja füüsiline võimekus, mis on samas toimub ka peas sulesti palju. Mm-hmm. See psühholoogiline üleolek, see kõik on spontaanne, see kõik on ootamatu, mis toimub seal platsi peal nendel võistlustel. Üks asi on see, mida sa see treeningsaalis koos just. Treeneriga. Teine asi on see, mis hakkab võistlustel toimuma. Kas su pinge ikkagi peab vastu? Kus sa ületad ennast, vaata. Mm-hmm. Sa lähed sinna võistlustele teiste ette seda asjad, kui see on ületamine, nagu kui sa tahad kuskile jõuda, sa pead hästi palju riske võtma ja hästi palju ületama ennast tegelikult on ju. Ja see annab seda nii palju lihtsalt. Kas tehakse seda ka, et keegi paneb, noh, piltlikult öeldes, paneb sulle kuskile, ma ei tea, nõela kingakese sisse ja või siis varastab mingi olulise kostüümi osa ära. Mida sa naerad, viskab sulle mingid pärlid või Swarovski kristallid. Õnneks, noh, ma ütlen, ma ei tea, mulle pole küll kunagi midagi siukest tehtud, on ju, et ilmselgelt on siukest konkurentsilikku ütlemist võib-olla. No, tulleks öeldakse, et sa oled nii kole või? No, öeldakse lihtsalt, et oled, noh, ma ei tea, siuke võib-olla, mitte täiskonsa, see on siuke tiineke ja vaata, mingi tei, sa ei saa kuskile, on ju, et mina saan, on ju. Väiksed! Kavalad, ussid, aga samas mina isiksusena saan sellest üli palju jõudu juurde jällegist. Mul oli see, et no tavai, vaatame siis. Kas sa ise oled ka selline naksakas olnud? Oled kellelegi öelnud? Tahad sa kellegi käest andeks paluda? Kellele sa oled kunagi öelnud, kes võibolla seda kadedust võibolla nagu sulle ka tahavad tagasi anda? Oled sa ise kuidagi olnud ka üle olev või kuidagi, noh, ma teile nüüd näitan? Tead ei ole, sest et mina teen asja ära, nagu sa ka ennem ütlesid, ja siis lähen räägin. Mul on alati olnud see, et ma ei taha rääkida ette ära, vaata. Ja siis mul, noh, mul oli täpselt see, et näiteks me läksime Ragnariga Stuttgart, German Open Championships on üks suurimaid võistlused. See ei ole maailma meistrivõistlus midagi saalist, aga ta on lihtsalt nagu maailma karikat tap, on ju. Nii, me olime... siis on teki 15, 16, midagi taolist, ja läksime sinna 100 paari, on ju. Nii, hommikust õhtuni, esimene voor on niimoodi, et 10 vahetust, on ju, sest 100 paari peab nagu tantsima. 10 vahetust, ja, see vähendab siis seda platsi peal on korraga 10 paari. Just täpselt, nii. Ja seda üks tants, ütleme, et 2 minutit nagu vähemalt see veel ära tulemine ja sinna põrandale minek, on ju, siis sa ootad, sa tantsid ühe tantsu ära, siis sa ootad seda 9 vahetust, võibolla sa oled järgmisest tantsust 10 vahetus, on ju. Nii, siis sa ootad, no see päev läks nagu ülipikaks, on ju. See oli väga suur võistlus, me olime 4. seal, nendest 100 paarist. Nii, aga ma ei läinud seda ütlema nii, et nii, me nüüd lähme, me nüüd saame kõik asjad, mitte keegi ei teanud, et me sinna läheme. Ma läksin üks päev enne, me olime poes, minu endine partner tuli mulle vastu, siis suurelt ütles, Sandra, sina siin, mida sina siin teed? See on see, no tere, tulin on ju. Ta ei teadnud, kus me võistleme, nagu et mis klassis ja niimoodi, et ta lihtsalt nagu, noh, me ei rääkinud sellest kellegile. Me läksime, tegime selle võistlus järgmine päev ära, me olime 4. Ja siis me panime suurelt postitus üles, et teate mis. Mitte see, et sa nagu räägid kõigile suurelt on ju, ja siis sa mõtled, et nagu, ja siis ei tulegi see tulemus on ju. Ja siis teistel on öelda, et nagu, ma ei tea, käisid siin, hõikasid suure suuga ja siis nüüd ei olegi mitte midagi vaata. Et selles mõttes, et ma ei ole kunagi läinud kellegi juurde ütlema, et nagu mingit, ma olen sust parem. Ja ikkagi enne medal kaela, võit nopitud ja siis kui tulen tagasi, siis natukene alaloidlikult tagasi hoidlikult teen selle postituse ka. No, on ju, tänan treenereid. Just, seda kindlasti, aga just ongi see, et ma nagu isegi kui pärast on nagu, noh, pigem on endal see parem tunne, kui keegi teine on sulle öelnud, et no ma ei tea, kas sa ikka saad, on ju. Ja sa saad selle tulemuse, ütled nagu teate mis või? Ma saan selle tulemuse. Et tegelikult see on minu arust nagu kõige tähtsam, et nagu mitte ei ole see, et jutt on, aga tegu pole, on ju. Pigem on see, et tegu on ja siis pärast on jutt ka. Aga Sandra, see on väga-väga kulukas spordiala.
mitte võib-olla mitte nii kulukas kui motosport, sest et noh, see bensiini aurud tulevad nii-öelda ise enda sees, tuleb see kütte leida. Kuidas on see finantsiliselt võimalik? No algselt ikkagist tänu vanematele, selles mõttes, et... Mis see igakuine summa on siis, millega peavad vanemad alguses arvestama? Kas see on mingi 100 eurot või kui oleneb, kui ma olen võistlema? Mis see treener üldse maksab? Sa ei pea rääkima nagu nii detailselt, kui sa ei soovi seda teha. Aga see on paratamatult asi, mille taha vanematel jääb see, et kas nad saadavad oma lapse võistlustantsu spordiga tegelema või mitte. Või see jääbki ainult võibolla edukamate inimeste, kelle rahakott on natukene paksem, jääb nende pärusmaks. Tead, ma ei arva seda. Mina ütleks seda, et algselt kindlasti need summad on väiksemad. Et noh, ma ei too siin nüüd numbriliselt ilmselgelt välja, ainu, aga ta on täpselt nagu iga teine spordiala, sa paned oma lapse sinna grupitundi, ta käib grupitunnis, tal on see kuu maks nii-öelda, ainu. Kui on võistlused, siis tavaliselt alustatakse Eestist võistlustest. Ainu. Kui vanem tuleb ütleb, me tahaks, et meie laps läheks välismaale ka võistlustantsu võistlustele, siis tuleb juba läbi rääkis, et okei, aga noh, siis tuleb teha näiteks rohkem trenni, ainu, ja kulud on natuke suuremad, aga see on kõik läbi räägitav. Ja selleks ei pea olema ilgelt nagu siuke jõukas ja mis kõike on ju. Jah, ilmselgelt, kui sa paned oma lapse juba sinna ala trenni, sul peab see võimalus olema, sa ju niisama ei pane. Samamoodi, sa paned tennisesse. Ega tennise eratunnid on, need on isegi veel kallimad, ütleks mina. Aga lihtsalt sellest ei räägita niimoodi, räägitakse kuidagi, et see võistlustants on nii palju kallim. Nagu tegelikult, kui ma ütleks, et see laps, kelle ma panen ja mul on vaja talle see üks kleit näiteks osta, sest et laste klassis, kui ta sa paned algus peale, tal on vaja ühte kleiti ainult. Tal ei ole vaja seda mitut kleiti ja ta saab sellega võistelda täiesti normaalselt aasta aega, kui ta just ei kasva ainu. Nii, aga kui ta läheb tennise võistlustele, tennisist, siis tal on ka vaja reketid, tosse, riideid, kõik asju samamoodi ja need lähevad summa-summaarumis täpselt sama palju kui see üks kleit tegelikult on ju. Et tegelikult see ei ole nagu nii mahukas ja ma igakord imestangi, kuidas seda nii palju nagu peegeldatakse, et issand see nii nagu siuke jõukata ala on ju. No vaata, jääbki selline mulje ja siis ongi kuulaja tahab teada. Ei, absoluutselt. Ilmselgelt, kui sa oled ala minu vanuses või noh, ütleme, et siuke 15-16, no siis sul on nagu kividega kleidid. Ja ilusad. Peab... Ja need suled. Oh. No just, aga see on, ja siis on noh kaks erinevat ala on ju. Kleiti peavad olema Ladina-Ameerika omad ja standardi kleit on ju. Aga neid sul ei pea ka olema ju 100 tükki. Sul on kaks kleiti. 50. 50? Noh, siis kui sa tahad endale, siis sa muidugi võid väga palju tegema. Mis see üks kleit siis maksab või kes see teeb neid üldse, kus ma leian? Mina isiklikult standardi omasid tellin Leedust professionaalse tegija käest, aga ja siis ilmselgelt nad on kallimad, sest et kui sa oled designer poodi, siis ilmselgelt on asjad kallimad on ju. Ja tegelikult meil Eestis on ka siin väga häid tegijaid, ütleks mina, et selles ma olen lastnud ka Eestis teha ladina kleite ja kõiki sellised asju, et selles mõttes, et täiesti tavaliselt Eestis saad ka need. Aga see elab siis normaalselt ära ja saab selle spordialaga tegeleda, saab tipuna tegeleda, aga sponsorid, kas sponsorid tulevad taha? Sponsorid tulevad tantsuala. Ja, kes on ise nagu tantsulaga seotud ala nagu kingade sponsorid ja samamoodi vahepeal kleidi sponsorid. Minul isiklikult ei ole, aga tegelikult on, et paljud on nagu reklaam näod nendele kleidi firmadele ja siis ta teevadki talle üheks võistluseks kleidi, mis on tema nagu manneken ja siis talt ostatakse see kohe ära, see ei ole tema oma vaata. On ju. Et see on, ma arvan, suht suur asi juba, et kui sul nagu kleit on nagu sponsori poolt ja kingad on sponsori poolt, on ju. Ja selles mõttes, et mõned võistlused on näiteks kutsega, meil on ka võistlused on, kus sa saad koha eest nagu rahalise auhinna, et selles mõttes, et see on nagu, noh, eks ta tuleb nagu, sellised asju peab nagu, noh, ise hästi palju tegelema nendega, on ju. Ja ma olen ka kuulnud seda, et tegelikult siin Eestis on võimalik niimoodi teha trenni, et mingid suurfirmad on ala sulle sponsorid, on ju. Et, mina olen täiesti veendunud, et suurfirmad on hea meelega nõus sponsoreerima neid spordialasid. Tuleb lihtsalt minna koputama tegema. No tere, mina Sandra, maailma meister, vaja nabi, teeme nii ja naa ja nuu. Miks te ei tee seda? See ei ole ju häbi asi. Muusikud kõik teevad oma hooandjate projekte, näitlejad, kõik lähevad, kraabivad ust.
See on väga hea küsimus. Võibolla see ongi olnud siuke, pole nagu tava vaata, et nagu ma nagu ise pigem hakkasin selle peale mõtlema, et noh, et eks oleks ise treener vaata, et teeniks see siis nagu toetaks. Vahepeal võib ka keegi aidata. See võib tulla küll appi, kui oled juba ise nii palju tööd ära teinud ja ennast juba tõestanud, siis ei ole häbiasi kutsuda endale lisajõude. Mõtle selle peale, siis tulevad veel rohkem, no kaua sa saad seda professionaali karjääri üldse teha, mis vanuseni see üldse kestab? No 35. Uhuu, 15 aastat veel. Lahe! Et tegelikult ma saan jah, väga normaalselt, et aga noh, ma mõtlen, ma 20 aastaselt juba nii tipus, et see on nagu päris kõva sõna, ma pean ütlema. Sandra, aga mis sulle endal südame peal on täiega? Nagu mis hullumeelselt vaevab su südant, mis puudutab meie Eesti võistlustantsu sporti, sest et siit meie pisikesest eestikesesse kõik alguse saab ju? Südame peal ma arvan, et ongi siuke, et tahaks, noh, nagu ma algselt ütlesin, tahaks lihtsalt, et see oleks nagu suurem. Tahaks lihtsalt, et see oleks nagu, et ei oleks mingit siukest asja, et nagu siukest pelglikust, et miks ma peaks panema oma lapse sinna võistlustantsu trenni on ju. Et reaalselt, noh, tantsud tähtakse, see oli ju nii äge. Saad aru, ma... Kõige populaarsem saade nüüd, jälle võitis. Saad aru. Kõige väga kõrged reitingud, kõik need osalejad, kes seal olid, kohe just. Põmm, staarid. No just, ja tegelikult, kui sa vaatasid seda lõppu, üle, vaata, kuidas ta tantsis. Isegi kui tal on eelnevalt ees noh, näitleja karjääri ja kõik suksid ja imsegi, et ta peabki olema painduv ja teeb seal muid asjuga. Aga nagu vaata, kui kiiresti ta sai, tegelikult vaata, kui äge see tegelikult oli, on ju. Et selles mõttes, et ma tahakski, et see oleks nagu suurem, sest siis, kui see mitu hooaega järjest oli, siis see oli nagu niimoodi, et kõik, ma arvan, kes mult ümbert on olnud, tantsijad, kuidas nad said sinna tantsima, oli see, et ma vaatasin tantsud tähtedega saadet, on ju, siis vaatasin, et seal, kus mina elan, tegi see nendest osalajatest tegi trenne, on ju, noh, siis läksin tema juurde. Aga reaalselt see oligi, sa nagu näed seda, see sama asja on see, et ma ju näen muid spordialasid ka telekast, on ju, noh, ja siis sa ilmselgelt nagu tahad seda vaata, tahaks ka, on ju. Et tegelikult ongi, et kahju, et see on ainult see tantsud tähtedega, et mis see on. No, aga siis meil ongi võimalus uus formaat välja mõelda. No ma mõtlengi, et tasub siin panna siin rakud tööle, ma pean ise mõtlema. No just täpselt. Midagi välja, meil ei tule geniaalset ideed. Aga täitsa mõtleski, režissöör oleks olemas ja otsime sponsorid ja hakkame tegema, aga siis tantsud tähtedega pole ainuke võistlustantsu formaat, mida üldse tehakse. Me võime siin igasuguseid karusid tantsima õpetada, see ei üldse nii olema BBC formaat. Me võime ise oma Eesti formaadi välja mõelda, tulge appi meile. Just täpselt, et kellel on mõtteid asju, aga palun. Pangelis täiega. Sandra, ma saan aru, et sul otseselt nagu sellist võidu janu või vajadust enam ju ei ole. Või on? Nagu seda pole vaja, aga minus on seda. No mis sa tahad siis võita veel? No, mul on nagu see, et ma tahaks veel nagu käia nendel maailmameistrivõistlustel ja näidata, et ma suudan. Vaata, see on see, et kui sul läheb nagu aastat, 2021 on ju. Noh, nagu me ennem rääksime. Okei, aga nüüd juba hakkab see teistel ununema vaata. Aga siis tahad nagu kogu aeg ennast nagu näidata, nii-öelda tõestada, mida enam ei peaks tegema, on ju. Aga noh, minu sees on, kui seda energiat veel on, noh, miks mitte seda ära kasutada vaata. Oota, nüüd on, praegu te olete nüüd Itaalias võistlustel. Mis on nüüd siis järgmised maailmameistrivõistlused, kus need toimuvad? Need toimimiskohta ei ole veel, aga need on selle aasta lõpus. Ehk siis 2023 lõpus, kui siin november, detsember või? Just. Ja siis see niimoodi hoitaksegi saladuses hästi pikka aega või? Ei, ma arvan, see pandakse, kuna seal on ka vaata graafikud, kes kus võtab vaata enda organiseerida seda. Ja suve jooksul tavaliselt need asjad nagu kõigepealt teetakse enne suve, pandakse paika ja pärast suve. Lähed võtta. Sinna? Muidugi. Võistlema? Muidugi. 10 tantsu. Standard ja ladin 5 ja 5. 5 ja 5, 10 kokku. Milles sa parem oled? Mulle tundub, et sa oled ladin. Siia, mulle öeldakse, et standard, aga ma pean ütlema, viimastel võistlustel on öeldud, et ladin on päris äge, nii et ma arvan, et ma ei tea, mulle endale
tead, mis ma ütlen sulle praegu. No. Vaata, järelikult, kui ma ütlesin, et sa oled ladin no. ja siis võibolla sul oligi, et sa ise tundsid, et sa oled standardist tugevam. Yeah. Järelikult sul on ladin järgi jõudnud, sest mina näen, et sul on ladin väga tugevaks läinud vahepeal selle kahe aastaga. What? Nii et mulle, ma haistan siin jälle kulda. No pressure muidugi. No, no pressure. Pinget lisamata on ja et episood tuleb välja. Mm-hmm. Kas sul on sõbrannasid ka, kes on tipus? Tead, ei ole. Ma pean praegu ütlema. Aga kes sind siis aitavad ja toetavad mentaalselt? Mentaalselt treener, partner, mõnes mõttes selles mõttes, et ta on koostööpartner, on ju, ta nagu on selles mõttes, et kui sa ei saa inimese peale loota, siis sul ei et ole et kui tuge. Me praegu Ragnarile helistaksime su partnerile, nii. Kas Ragnar võtaks kohe toru vastu? Ta võtaks, sest näeb, et ma ütlesin talle enne tulekut, et kuule pärast... Eelistame sulle, et no. ütleme, et ta vaid ule. No võt, näed, Ragnar on telefoni kaugusel. Mina ütlen, et siin on midagi õhus, sõbrad. Ja kui see järgmine maailma meistrivõistlused on ära tehtud, ma arvan, siin on uus kuum paar. Esikaane lugu on siin. Oi, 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 võt, kuidas täpselt. Ma siis lähen sinna tantsutehtade uute saatesse? Sa lähed sinna meest otsima. Oota, kui sa oleksid seal, siis kes võiks sinu noor äge kuum mees olla Eestis, keda sa tahaks tantsutada? Oi, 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 ma ei tea. Appikene, see on väga hea küsimus. Karl-Erik Taukar. Karl-Erik Taukar aga näiteks. Aga ta sai just isaks, see ei ole enam põnev. Ei ole üldse võetud. Põnev. No. Pluto. Pluto? Ta on ka tüdruk, ma tean. Nublu. Nublu. Oh, see oleks väga äge. Nublu sobiks sulle. Nublu sobiks. See oleks väga äge. Ta on selline tark mees ka. On jah. Ja ma teda ei tunne. Ta on väga tark, ta on väga on lahe tüüp. Väga hea. Ma arvan, Nublu võiks sulle küll sobida. Või mõtlen veel, kes veel meeldiks. No paku ise, keda sa tahad? Kunagi ma olin, tahaks Ukku vist, et... Ukku! Ukku ei ole. Ukku sobiks sulle väga hästi. Ja siis, issan, kes meil seal veel on? Tead, hea küsimus, oota, ma mõtleme. Kristjan Kasearu oli ka kõikide lemmik. Ma mõtlesin hea sama, et no, Kristjan Kasearu, eks ka. Ja siis, aga tegelikult on... Tegelikult meil on nii palju neid, kes siin võiks käia, on ju. Aga küll tuleb. Me ju manifestime suga siin. Me siin manifesteerisime kõik siin kuldmedalid, uued hooajad erinevates saadetest. Ehk siis ole näha, kes need lõpuks tootma just. Hakkab ja kus seda rahakes siin alla hakkab tulema. No just, aga no küll saab, mina arvan, et... Sandra, mul on hea meel, et sa oled selline tragi ja julge ja hästi palju tunnen ise ennast ära 20-sena, selline hästi võitlusvaimu. No ja sellist natuke nagu sõdalase vaimu, ma ise tulin ka sellega kaasa, et mind väga huvitab, mis just saab aasta pärast, mis on sinust saanud 5 ja mis on 10 aasta pärast saanud, et siis me kuuleme, ma arvan, mõlemad heldimusega seda siis, kui mina olen 44 ja sina oled 30, mõtle kui naljakas vahe siis on. Tegel, ja siis ma meenutan seda, mõtlen, assar raksakas, tüdruk tegigi ära, et ma soovin sulle südames, sul tuleb väga suur ja lendav karjäär, et see jätkub ja et sul oleks seda vinget vaimset jõudu. Ja särtsu ikka jätkuvalt edasi nii standardis kui ladinas. Suur aitäh sulle, päriselt. Seda ma ise mõtlen sama. Et see on, ma arvan, 2023 pidi olema muutuste aasta ja tegelikult lennu aasta. Ja ma loodan, et see lendab kõrgelt. Ja. Aitäh sellele vingele noorele Eesti naisele Sandra Kallasele. Aitäh.